Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar ARSA Media Group or báiyain ókkol, keén asón? Alhamdulillah, gom así, onora bála asón buli acá gorí. Yián ekkán ocántir hóbor, ekkán breaking news, ocántir news eriya. Zibá niki añárar Háfez Ataullah, jonab Háfez Ataullah sáb asé, tair fore areggúa asé de Muhaddes sáb, ar Maulana Mustak sáheb damat barkatu, Muhaddezul Ali. Toi ibá de asé ehón Bangladecor kemot, Bangladecor mazé de asé arrest óiye de endilla. Dirgho adalot céc goríyeré, aziya 20 Jun 2025 fáñci karjokrom rai gúcona gora, fáñci rai karjokrom mani gúcona goijjé ehón goddíriya adalotor mazé. Aziya dufur 2ta 3tar dike fáñci karjokrom céc óibo, mani fáñci dewa, fáñci deonnán céc ói zaibói goi, fáñci diya ói zaibói goi, ehón goddúa. Toi ar hotá óilde mani Molo Mustak bade Háfez Ataullah e dine dóre fáñci der. BBC News Banglattún lekí diriya translate gorí ar fori diya. English or mazé translate gorí Banglattú sai, English ottú sai, óde hotá ekkán. Bade zin niki Háfez Ataullah abar Molo Mustak sáb. Toi dine dóre fáñci di diriya Bangladecottú na. Toi yar bade añára zedún tiañ diyí, bade Bangladecor kemot mazé, Bangladecot ítar súraibolla, íbar súraibolla zedún tiañ diyí, ói tiañ keén goijjó de? Na ekká añárar footage dahái no faro, sóbi dahái no faro. Na ekkán añárar ítar dhaki giyé de ekkán nasta hábai di faijjó de yián dahái no faro. Te añárar edún edún añárar bekkún tiañ keén goijjó tuáñra? Iín ekkán ekkán juab diya foribó. Ar Bormat, Bormar mazé de dihín, te tuáñra lorai gorór buli hoór. Lorai goródde iín VDP dahá gorór adar. Ar VDP ziín do, iín to banai aró do, iín maincé hoódde no ni. Ehón agor dilla manúic nái, lekin salak ói giyói. Buijjó niya? Ar za ók, dua goró. Itarar fáñci de asé zate no ók, dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yíanot ekkán leká dahá zar. Asóle añára Bangla fori zani, baki bout zone fori zane. Eçé cúru óite céc foijjonto fottek uggúa cóbdo búl. E bouttu zibá breaking news leké, eçé leké de breaking nize. Iín honó Bangladecor hókumote leké diyó noó, honó sambadike leké diyó noó. Iín uggúa honikka mon goçá lekíyore, mani, eddúre sári diyé diriya. Eçé leké de, "আজ ফাঁসি কার্যকর, আতাউল্লাহ ও মুস্তাক আহমেদ।" E duiyar nam sóthik gorí lekí, baki nise ziín leikké, "আজ 20 জুন 2025 দুপুরে", yar fore zibá cóbdo leikké, íba búl. স্থায়ী নির্দেশনাবলী অনুযায়ী দুই শীর্ষ, শীর্ষ leikké de íin ó búl. আসামি, yían ó búl. Mani, cúru céc búl iín asóle ki hoiyum, zará fori zanon tará to oboicói buzít faribá, no fari, fori no fare de ítara acá gorí añí hoi de yíanor uore ekin goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.